Кэнники сылларга статистика көрдөрөрүнэн Ньурба улууһугар буруйу оҥоруу ахсаана биллэ аҕыйаата. Манна биир сүрүн төрүөтүнэн кэмигэр уонна сөптөөх сэрэтии үлэтэ барара буолар. Полиция үлэһиттэрэ күннэтэ нэһилиэнньэ көмүскэллээх буолуутугар итиэннэ буруйу сэрэтиигэ үлэлэрин сүрүннүүллэр. Түүннэри-күнүстэри андаҕар биэрбит иэстэрин чиэстээхтик уонна үтүө суобастаахтык толороллор. Түөлбэ алаайаччыларын кытта эмиэ тэҥҥэ мунньахтар оҥортоон участковайдары кытта тэҥҥэ уонна олохтоох администрация холобура мэрия да буоллун администрация оройуона уонна нэһилиэк баһылыктарын кытта эмиэ ити кэрийэ сылдьан холобура участковайдар эмиэ бэйэлэрэ отчуоттууллар холобура нэһилиэнньэҕэ он таһынан бу туох эрэ ыр буруйдар буолар буоллахтарына эмиэ общественнай советтар бааллар холобура нэһилиэктэргэ олор эмиэ биһиэхэ информация биэрэннэр бу эрдэттэн биһи холобура улахан буруйдар тахсыахтарын иннинэ бу дьоннорго холобура биэһэптээх үлэлэри ыҥырар холобура аргыгайын ыллараар гыммыт дьоннорго баларга эмиэ тэҥҥэ үллэһэбит. Ону Володя молодец, дьокутааттар. Ити үлэлээтэхпитинэн крайне сүрүнүн пока бэрээдэк арый аҕай. Арый аҕай. Вот. Коля билигин туудан да длиться надо диэри. Ити маҕаһыыммытыгар аргыбыт маҕаһыын оторо-оторо сылдьан итиннэ сылдьыталаан элбэх киһи туохтуурун эҥин көрүөххэ наада. Ньурба куоратыгар хас да полиция опорнай пууна үлэлиир. Олортон биирдэстэригэр энергетик кварталыгар баар пууҥҥа түөлбэ салайааччыта Надежда Плотникова өрүүтүн күндү ыалдьыт. Надежда Иннокентьевна участковайынан Владимир Ивановтуун биир кэккэҕэ үлэлиир дьон, бэл ыаллар кэлиигэ бииргэ сылдьаллар. Үчүгэйдик үлэлэһэбит. Букатын ити ПДНнары да кытта, оҕолору кытта хаһан даҕаны уонна кинилэр хуох маннык куһаҕан диэбэттэр. Аны тураннар туох баар түөлбэ үлэһиттэрин, салайааччыларын да кыттабыттан биһиги урут бэйэбит бииргэ сылдьар дьон буоллахпыт дии. Мин хаһан даҕаны инньэ гыналлар диэн истээччим суох. Бу курдук Ньурбатааҕы ис дьыала үлэһиттэрэ өрүүтүн нэһилиэнньэҕэ чугастар бэйэлэрин уустук үлэлэрин үтүө суобастаахтык толороллор. Итиэннэ түөлбэлэри кытары биир сомоҕо буолан үлэлэрэ таһаарыылаах буолар. Роман Саввинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.